Pea oku mawhea o mau pe. Moe kuanga hala. A hoko toa pe. Foianga hala e whangea ua fitu. E kuo ilo e talangata a. Pea kuo whea o mau pe mo kuanga hala. Hame e whai. Tuku peke a haku pangea ang hala. Ke whakahu ke whi whaua fitu koe ni. Aia ka pau ho tau ene taha. Paka pau ho tau ene ua, paka pau koe tau ene hono o furu. Nei kai te ke ilo, o ia uere. Ke milionea koe fupange. Ka e fo fe ang hala ko ia. O klaisi. Hana e Lusiola omi e fola koe ni. Ke whakatoka ngai a ki tau tolu. O e mā, tāla ki heo tua toka i manang. Pea vete whakaau furi ki heo tua. Ke ne whaata. Ai halau tau whanonga ai. Nei taimi ki i tāniti. Ia e punake. Me hanga whakatoka ngai e mo ui mamani. Pea pehe e punake koe ni. Mo oni, koe mo ui ho ha. Koe terea o tangeni. Kai fakafeta'i e tau wau sea. A sea. Mamani koni utau nofo ai. Mamani anghala. Mamani whaingata. Ka kui kai ke toi whaingata. Hane he whaingata ia sisu. I hala via tololosa. Tolosi. Tāla kia sisu. E ngahi mea o tau whaingata ia ai. Toi hika ne hanga eia. O whakamaa i sope. Ai tau mo. Pauku hanga e ataha ilo kai ang hala ia. O kune hanga o vete ki heo tua. Ai ne ngahi ang hala. Kaya ki tamasio mawapi. Ki tamasio win. Kaya maulotu fua famile pong ko tope. Ko gulei. Ki tamao. Inu. Te hauia mate kau ngapi. Te amai kau ngapi de ki telefoni. O tangi ai. E telefon ko ni. Te ke toki hao o palomesi mai e tuko inu pe toki o o wike beta hako sea palo fata mai de telefone fo mai o hili ane mo he peia I hono mo nga taka pe futa mai o kai o to be ora ngamse tuko inu na hanga he telefoni o ave ko ki prison. Koia, ka pau he ke ilo e he tangata. Ko tui a koe kau tāwau me kau whine mui. Kai ke nau ilo na tōpu kovi. Pe ka pau nau ilo ka kei whaipe. E whātoka ngā toka ngā. Nā āwe koe ki whaitoka. E mea o ke mana koe. Ai a koe whaamu. Manatu Misa o whakatokanga ia ki tau tolu. Ke whakatokanga ki tau tolu. Koe tau whanonga whai koe mei taimi ki itani. Ke koia I he pepini. Hanga e he pepinen. Ngāste eia he ves wha. Take kakate whai sa mene. Ngāste he ves wha. Pehe he ves wha. Ko koe. Ko koe pe, wau anga hala ki ai. Pea kuau whai, ai mea, o ku kovi I hoa wakai. Ua pe, ai whakau, o whekau hau furu. Uraki koe o tua, ua koe kau ngāpi. Ofa ke o tua, ke kotoa, ofa koe kau ngāpi, o hange ko ofa ka te koe.
O patse papa kama apa David. Ya mo me ta no ke ne haer mai palasi. Ko ia buhanga David ta heno tangi o tua. E o tua. Ko ku me ko na fai ke ku kama api. Ko koi. Ko koi be. Ko wang hala ke ai. E ko fai ai mea o ku kovi ho wakai. Kaya fiafini. O ku hanga palo he tui koini. E peteri ake koini. O whakato kanga ka te tautoro. O kuiai e whahinga hanga hana. O tau whakau pau koe whaike he tangata. Ka koe whaike he o tua. Kaya fiafini. Lusiola. Faifekau mo e mau kuloa. Same ku ke hanga o fili he fiafini. Ke whaiaki hatokoni. Mai kaunga kristiane. Mai ngai famili. Mai ngai maheni. Ke same ko ia o kune hanga o whatokanga mai ke te mautolo. Ai lahi. O eanga hala e tangata. Ia mo hulu anoa o e mesi. E o tua. Fini. Ora atua, toma vai ficar o que hen. Eu vou fazer o que minha mãe que dá o rifa que nem mas que é tau no flu. Vai anotar a boa vai ver tal. O então é tal rifa que rifa com ele. O ver do vai ficar o morrini. O cuiai a colofani. O Misa, tako ki mai koe sihova mone tauhi. Ke whaunu mai sihova no fofonga ke te koe te mone alofa. Ke whaunga mai sihova one oat ke te koe aene merino. Wa whae ta mai mai alo, o la maari e maani oni. Amen. Que yo aquí Lusiola. Moimoi ki si koe ni ko peri ki mua a
espere que mo e te que lo tu yo hago. Hago por ver que falla que ta lo tu, ma lo loa, fe ma ia que fa ta lo tu, ma ata te pire ilo. O tu ma fakafeta'i e afiona. Na ia e kore ke afiona, puke uha. Na e kore ke afiona fra mo uia. Na e kore ke afiona fra manava. Ahoni ko aho fakafeta'i. Kai ko aho ni ha to programa tangata tu peke nga we la mali afiona. Tapa ke me tokon ko tape ko teu he kakaini ke te pili. Kama wana inas tu tapo di ek mato. Eki manava me topi. Pakakato me kere mo fare tapo aki nga we anga ivet mo sa isi. Truva va u te tapo aki fakatahape mo me tokon. Kaya inasi ko mama tu ke ma inasi e wafa se Kristo ko mafamo eme. Ata te pile ka mo to ko por kalama ko elele ko ki me pe ya ai por kalama malo. Ko le te ki pepe ko ta ke o mai ki mo ka pa na ke muina. O mai ki mo an ke ta pa ki no ki aho. Iya mai. You can enjoy your meal. Kole peke tapo aki pe e abo mo kuna ni kuma aho tatau pe. Apa tamai ma fakafeta'i ke afiona. Koe aho e ki tamasi ko ni ua ni ahon. Ko asperia. Ko fakafeta'i e ahoni ku kakato e ta ua e ofa e afiona. Kaka habe me afai ahon ke ni mo ui mo fua ke te wafa se Kristo ma mo amen. O kole peka so siua e tutu e keke o asperi io io atabe te pile io atabe mo te pile keke Naite Misa. Kema ki mo ako. Kema. Naite. Os puye ke. Me ta uinga ke aho ni ai fakafeta'i. La mata pas mai mo ke pepe ta ua. Mal siua ke tutu mai ke ko mami he ahoni ko be ko fai ilo motor ka ma por kala mama ko fa pico fa hela ai mai ko ya mai os pe puhi be ko the cake is not the thing for the day but the life that God has brought us for the fakafeta'i o fai eki os tutu puhi ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lusiola. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Lusiola. Happy long
mo iloka uia te ke. O kai kata te ne ui o ke ke. O fakafeta'i ke o tua, pai aho pe hen. Pai tumake ke ke. Ya Eta ya casalita con fahuya. Fakafeta'i ke e. Ka koe keke o e pefine palo fitahe ahoni. O toki hiki bea he tuku pa to pato ai mono ki koloa. O e polofola ngā toa kone a te eiki. Fakafeta'i. Keke hono wa. Koe fahe. Koe fahu e ta mai a kasti. Fahe. Ko e ko ahakawa. Tau awa pas kai koe keke wai. Tolu, koe keke mafte fua o whaanga, koe whae. O kuia ia whatai vai hu. Koe pere o whaanga ia whae. O soanta ake, ko whae ko Maria Uri o wawa ulahi. Kon o whaanga pia whatai. Whatai vai hu. Koe fuuloia no ulu. Fakafeta'i. Ogi ai mo keke. Ogi ai whangatunga ane whae. Whanga ankolo i whae. Ko loto peke o hake mea koe ni ke hoko. Koe malanga enka koe pia moau. Tako koe peke mea mai. Koe aho enia koe aho ia whakahaha. Ko hai oku ilalo. Kako whakahaha. Koe kakai ai eki koe kakai ai frontline ke nautari palpare makatoa. O koe keke hene kau Faifekau Liam to akoi, ko ane tupou, mo kau Faifekau ki tope. O ka mo keke. Hoka koe keke hoko bakai mena ko ose keke kau keke pera. Tu kebe ko whaanga se pia no keke hiki ai a nai te. Misa. O bia e keke makehe heni. Koe keke o Dr. Ray. I thank you so much. Mr. Paula. Pangia, si pompa e tangata fa e kaya kasakalia pega hani pag ona e fa e hokloto ko fe fine talangata ana tau fa ofa e fa e ko ofa anga ya on ko me ko hikia mo ngate Nero pega ta ke fa nau. Amo me atbe mo. Okay, ma ki ke. Patay na si fa e. Kaso o si. Sabi ne ta malam niya. Ya ke. Kapita ke. Ika inga. O ke kame anya ke ta utala no ku fia ke mo ilo ka u. Ko aho nia ako pa te ria pe a. Ko fia o ke faha te ngai me. Ko fia ke fala te me. Ko fa malo la e ten ke tan konola. Ho a pingi fasi. Te ma lalo. Ta o mai. Ke fa o fa ti mo an fakafeta'i ke e. Mau ki mau tolu ko tope mau ka ataki. Ko ni text mai vahinga ko ke ken ko tu afare. Na wof mai tu afare.
fakafeta'i ko pena o salatu e ato keke te kiai va e mai leva he tuku ke o atu ho keke foki fia ko tau ngā ue wha mo ui ai eki he wha mo ui ai eki wha malo atu o spendia koe ki tala loto e fin motua pe tau ataina tau me area o ka mo te pire ta mai ki ke mo mea kia ilo au kai ta mai polisi ko winga pe ko ta po kala mai ko ko ape mala to kiane taini pe ke to ka me ka te ki ka taini pe tu pe ya pe ai to ka te o ai te ya hena spal te mate ka ko mo ui ko fa malo tu hangi fala la pisi mo fai a mi mo la fai le ko pe fai o ki pos me atia ilo ko fai to na ma ka kai ko ta fai o fai o ki mai na una to kai ka te tu gitarea feta ka fia ko glea pe ko fia na ta fa we o tua ko testimonia o spen ko fai le testimoni te apio biliami tua koi na e watu au diai aho ia na sifa o se au ko ku mafuna e foki o pesete wanima patai alme ata hafitu ata mai le ke oang ia pom atu ia ku mo u ai to ke tai e muri ka pehange ko kwalele aki ia ke forfola mo ui ke hufaki ia e ani mo sa lo me ka pefu Pere ki e peo ki ai nau si o mai peke fola tai mate o sa e paloloa ko to peke pok si o ku poponga fakafeta pea mo e hoko tai mi pea toi turi ma ke le pio avea ko ma wa koe tai tuk mai e toke ta ke toi mo malolo ho wa ewa ko fie ke whanongo e testimoni koe o vale pe kua wange ai toke ta ko mawe nga ka mesi ho wa ewa o anu mo me tokon ka ko tala no a ko na mafaka o ki ai ko foki di apio to malo lo ne ta mai to kita ke le ke bakai i ma pe au te mo he pe pa mo he ai te ka tala no a loto he sa me ni mataha ai na malanga ia tu e faifekau o fakafeta'i ai na mo he ai he ke lolotonga e lotu hufia ta koe ta whai ai e ki kok mate. A lema me pesete ta fitu ki he pesete e fitu nima ko kore at peke e paspasi e ta kotoa mua. Aloha ko kia fia ia ahoni. Ka koe oste i vai vahe ka koe kapagda me ana ngalo e to kahokot ana excited tau ta ina tau to kau. Ka koe kutu kwa me ke ai mai ki fase tala loto. Io Pea ki fasi tala loto, pea fai de tala loto, pea ospe ko ia, pea whakatala lewa loto, o pea i moe, koe whaka o se ahoni, pau kia fasi kau tahi ni haa moa. Ko se wha e wha moe mole, koe lere mai me haa moa. Ko sine ei ko whiwhita whatau i, o whanau i ai o mawai, tō taha ko sa lote, whaafiau i lai ali, o mawai e sine ei ki na i whanau i au ko Ana Maria e tonga. Amai kupea ka sa e na mo. Ai a koe o fifita patau i, ko to fifite o Maria toa koi a alai de ula koe ni i tongani o tani mo tau rinisi. Fakafeta'i ke iki koe ko ha lau e kien ko whakamatala pe inga e ki por kalama. Ko whakata lewa ai kau ha amoa ana iane he os ai flow show ke iai o mo taimi. Ke mo fia ke tau fa fia a han malo au pito. Hangi na gaha fast do. Ikai.
ya. Kada Moimoi apena ange pe ko me na talata nai. Pa Moimoi na ngalo e pe pe mai to ko to fa na ngalo. O pe ko ngalo ko lo to pe por kalama. O ku ya e ke palestini o farale wa baba o. Ale paspa. Ko ma tolu ke man tu me to ko tolu ke talata. Kode kui ko frafo fai eki. Tau ke ma ke he o mai fa na ko fa tonga ane mo fa fa tangata. Ina tolu he afi ta mai ko to moho ke lia ke na kai tapuang mo to. Fe ahoni ko hanga o hake ke olunga ke hawa ka malanga he ahoni. Ta habe fa e ta mai e ave ko fa. Pe ta o fa ile to inga. Koe aho koe tau pēa tu io, pē mai Maria o tau whanatongane no. Fakafeta'i. O kutoia tau whatau whare pe kai. Pe tau whihia kotoa pēa. Koe aho ene tau uplift e kuonga koe ni. Tau o whani pana i reunion e whanareu. Pa koe uhinga ma wai ko iongo pēa aho ni. Ka māloat ka te koe tangatai ki Palestini. Io atolofi. O fa malo ka te koe taki lele i ke fai a maltol tunga pin matua ko ya ko ua ke ne fai ai ke ona to fai a fe ta ko ko na to le fa hu ya te au malo malo mama o pe mo la pa Fakafeta'i. Ko le pele ki whai maari ko ni ke upanga tu he whakatapu ko moaki. A tā moaki whai maari ko ni ke whahaki whakamahiki me matang. I pao wea pepe ni na wha. Ko hawhi e ki tai no. Ko ni mamalo pe matangi po ko ni puri ana. Pea o buhinga pehe ai ki whakamahiki he hoa koe ni. Pea o pea ki Manatu Misa. Ko hi koe kaunanga o e aho. A ko to hoa o whaanga. Taru e ku wholawat ki babau. Wholawat ki babau ke tu o ua pe ku wholawat ki babau. Ulua ki pe ki o aro sio i babau. Warato sio i babau o ilo ai koe tō taha babau. Tupu hak pe hau hene tangata iki. Kaya koe ku aluat koe ke sio ke tawha ke whae. Warat pe whono ulahi pe hoko e ilonga e pākolo whakaporisi koni koko tāua mola e waha whutua. Kaya toi hola whakafok mai me bawa. Ku fok mai koe me bawa u. Kaya toi aluatu hono ua. Ku aluatu ia he time kona ku maua i whakamo ui. Pea wholawat lewa ki wawa ko toi aluat ko ia ko ku wholawat o ki mua pea tāponi o fiskoni o e Faifekau Lusiola Manatu. Na ofa mai e he Faifekau Lusiola Manatu ai 7 kilo. Ki hono tauhi mo no whakarere koe kau tipoti. Pea na mau wholau rewa pea mo toko ua. O awe kau tipoti whamawahe ki wawa ki e tauhi ai. Pakatu o ua e aluat koe ki wawa alata o toki i lo i ai hoku konga whalare ua. Toki alata o kamata e mhono tauhi mo whalare koe kau tipoti i ai pea mo e whaafe mai ai ki siase alata malanga ai. Ako alata malanga ai o ku tangutu e kaunanga o e aho ne he sea Moimoi taha. Pea u Faifekau malanga aku ia. Kai ke uilo au ia ki ai. Whanonga peha he historia. Pea mahino ia pea o ki kai puri ai wawaula. Ka kohono mo ni to e ku whakamato ato i he malanga.
ko uhi ko no lau mari e. O mi he ki e ai rea whakaparofisai ke oange ki a te ia. Na e fuloto mamahi lahi ia he kurea koe ki ai. Roto ngau maranga ko sio ki mui pe o pehe koe Fefine kou tamutu mai mei mui, o kia mea ongi e he iki, tene whai e mea lahi i ho mo ui. Tene hake aki koe me he tuu ngā ri e kina nake i ai, ka tene awe koe he tapa ke ho mamani. I he ui ai otua. Peke ilo e auia koe palania e otua kia te au. Ke hoko toko taha koe ia o tokoni ki he ngāue na palani e he otua ki he mo ui. Peke, Neo na loto mamahi he kurea ko ia ku hi ko ki nei ilo ia ia au. Pea ku hange ko ba ba nai ko ki fa mahi. Tai no no. He to loto mamahi he kurea. Kake o se malanga ia mau fe loa ki mau fia mau feo o sko au ke hataha. O rue mai mau ka ki poti ki loto kolo. Mama fe taula ki pe moe kaunanga ku lo tokolo. Mono ki mo puna. Ko fia ko ke mai. Falo to lahi ia he ko ke focus pe. Inga ia wia ko a uhinga pe te u tafa ke ko tokanga ki ai. Ka fia ke falo to lahi ia. Ka moe kau ti poti moe ta koe ko no fai vai ne na brava ai ko foi konga fai ngata ai ni aku fa toka mai hoa ke o te fa ho kwa tu ka ke ko kai me ni o onge ko ke pe moe me ko to se pa onge ko ke pe moe me ko to se pa ne va hanga te au Faifekau ho rea mo ko alo mohe mo ahake ya mohe pa ahake o nga ue me ko ya ke o roto pe ko wo ngoi o ko ma o ofa ma ke he mai ya ko pe mo ka ma ue pe ko ofa ka fakafeta'i ke he iki whakamamau he o tua he palani mahui ngai o tua ki ho. Tua ua, lawange kaunanga ki he aptanga mo e ofa, ko e ta o lahi whakauria. Pea fia kau ti pōti nau kairerei. Pea ko talange, une tau sea mai mea ko e mea ko ki hono loto, o awhake mo e mea i hoku loto, o whakapikinga ai mawhe ofa aki o ki aho no uhinga. Pea talang. E iai fui ametahte ta lunch ho ta. Pea ma ore vai ki hotere. E ma o ki ao lunch ho ta ai. Pea koe wahe hoku hoa ke te au. E wahe mai ke te au. Koe hanga foki e te hanga o moa uri i kita ki hataha. O ku te tala noa he rere i kotoa pe. Ko au nai pehe, ko au pehe. Ma tala noa ko he ho ata ko ia no pe kau palang mo fangi te pile ke he. Wahe pe vine. Ka ki aha foi lere ta. Wahe pe ai to no ko to pe nai fo mai ai. Alu ko fi wa ka ngo pe ko ha wa ha to foi lere e hu mai ai. Wahe pe to no ko to pe. Peu ilo o hanga he iki o whakama ai mo ui e tō taha koe. Kune hanga o au mai me a kotoa pe i he ene mo ui o toku mai ki tua. O ware ia ko ta ofi a wahe, ko ta whiunga, ko tu haki o lunga. Puke mai a haki, lotonga kau pālangi. Pea wahe kia ko ta, ko koe toko taha o mi he iki kia te au. Ko uhinga i koe, pea mahino i koe, i he ahon. Pea, he kai toi whakatuatuai, ai parani koe ni ta whakahoko koe. Ma loto rewa ke ai o whakamāpo mai ki taim no beka whakahoko. Whakahoko ai parani koe ia. Ka ke koe ne hoko koe parani koe ia, o ku
tokolahi foki kau huang e mei whalareu, whanau me tō tupua whalareu, nau huang na tō kau he aptanga kou maui ai, kau tipoti. Pea koe mea kou hoko, waweanga foki pick up e tau whanau loko, pea tau tōrui. Koe nau pick up koe whai na tō koe ni koe a kau tipoti, pea hange rewa he e mau hau koe ki loto kolo hafu kau tipoti tokolahi, hafu mata tau tokolahi. Pea koe ana e whai rewa whakaukau ke mamawae ua, pea moe tama koe ni e taha koe na e taki koe he mau whanonga, siot koromatan, kene hoko tu e tau he kau tipoti, ka ma to'o mai mau e whanau koe a tau tolu koe i tongani. Ai ku ome he whamau anga. Hangarewa he whamau anga polisi, o tuku mai e whanau kotoa koe ni koe na matauhi. Whanau koe ni whalareu, tupu a whalareu. Koe manga aue koe a, kou tatakai mai i manofo mawaia i he api rerei na manofo ai. Paka ma fō mai ki whalareu kou sio ke he fu. Ape whamiri ko whamiria. Kai ke u fu api aki. Pea ku nofo muri a whamiri o kia koe ni. Apko loroa. Koe mau whamiri o mau tolu pea mo atorofu mea. Lo sa moe. Kou toki takatakai mai ko hau koe i loto whalareu. Tā koe kou whahu au i whalareu. Kunga misi ko. Alu hake pāres, ko whai ngā a mo mea koe kātoa nau tolu, te whewhine mau tolu kai tangata. Koe tangata pe toko taha a paea, pe toko toe ngā e ne whangatu whawhine, ka whewhine mau iai kotoa, au koe ka water house koe. Toko lahi, pe toki, nofo koe hako si atu koe whamiri toko lahi. Pe aonga rewa e mga awe, ko behau ko umari ma toko taha whalareu, pe kamata e mga awe i whalareu, ka koe ongo whalareu rongo. Pea mau toki tāna ke kakai ai tupu ko whalareu. Koe toko lahi ai, nā ma whakai ai he mala e spoti, he mala e oe teke ke he ako mo ngā. Omi he whakamau anga, pipiki ate orpereki ki rea kakona ko vaya fifita. Oku contract ata halarewa fifita. Oku alua te toko ua ki he Romania. Oku ia i toko tahi Siapani. Aonga koe ngā ue, he mafuri e whanau nai alu mo foki me he whamau anga. O nau alu he ngahi laine ko honau ngahi tare niti. Pea koe fakafeta'i anga ia o e ma mo'ui, ko e ma hoko o mari i whalareu, pea kamata ngā ue me i whalareu, o au pe hatu unga. Ku hoko mai ki tongani. Nai hoko mai ki tongani toi lahi a meia. Kama tau whangatua mai pepe moe mahaki. Takawaha e matu'u. Hao sio mai pe toi tau ki tauranga a whe. O au ke he tauni. Toi keheange oho e mahaki. Kana e tahinta tau pe. Na e kei mo ui pe moe ngahi mahaki na anau tāngi koe whia mau tokoni. Peo tarangi hoko a roto toka. Te ko koe ui ke whamui mahaki e o hofi ko he mahaki. E o hofi ko he mahaki ke ona whawhange ko hoko atu whakamo ui ki he mahaki ia ko tope. Pena ma whae mga awe, na mau whengawe aki pe mau tūtai tongani mau whengawe aki pe pea koe uhingai uki he ne polisi. Ai kauiwhi a kau polisi talu e mau whengawe aki pe me mahiki mai me wawa u mau ke whengawe aki pe wa umai ki he ahone. Au ke TV tonga na nau Moimoi, aue o alu ki pango, alu ki api, alu ki Lusiola Australia, mau whengawe aki Australia mobilia. Ke ngau, uhingai uki he ne amiriami. Koe ngau e fuoroa o mau whiohi ai. Pea kai ke uhingai ko hawhalareu pe. Pea koe ke uhingai ki haki sia. Pea koe ke uhingai ki maua. Koe whanua pua. Ke rerei e tolai. Ma puapetai mau ngau i whalareu, mau whengau e arang moe mangpe piko po ki wawau. Arang mau pe taha poa ki e whangi whanau. Hiri whaki ni mai anau tolu. Pa koe mau whakamo ui ko koe, whai koe e nau mea kotoa mahino o tūsi me he whakamau anga. Os, ki e nau whangi Steve Kate, waki he pāte taha alu e siasi o mei ai. Taha alu ke he whaamiri. Pea oho ware lahi ngahi whaamiri lahi. He whoki atu ai whanau mei he ki aptanga koe na mau nofu ai. Nau whoki atu nau tolu, nau tolu puke mātua, haka nau tolu.
o nau sio ki loto whare, ko hai mea ke whakamaa, o nau sio ki alu ko au ke he whiawhi, nau toi uke na tomo mātua ke whawhamiri he whiawhi. Nā ki na wanga na tuki ai, tā mai mātua ka maua, ko hai mea hoko ke whanau, nau mena tolo furihi ho mau api. Ko e uhinga ina e ui ai ongo anga hala ko maua, ongo tae ako, malo pe, kako uhi, ko e aho ko e aloto ke vahe le rei ko tope. Ko e puri te waro e hena ne nui ki pea meremo mau pe mamo ui e aho tope he ngau e te waro. Ka ko mahao mai he mo ui ko e ni, pehe ke mato e ri aki haki, tamasi bokaki, taahine, o kuri e kina, pe wesi a he mo ui, ko pau ke discipline pau ke teu whakafoki ke he ako, whakafoki ke he sporti, whakafoki ke he tare niti, hape hono malo hinga uki ai, teu i o awe ai. Pea o mawhia whia koe tokola, o nau alo kontreki tapa ke he mamani, mau e nau mo ui. Ko hi koe ola, o e li aki mo ui. E ongo haa ki taua. Vahe mau peho ku hoa ka. Ia taimi nihi kou toki manga ua ki mui. Taimi kou li osia ia he ne vahe koe vahe mo ui. Upa usi la he pite te walo ne mo ui pa koe ni hau ko mau e mo ui koe te ia a fe ia. Whakaha i mai pe ia te walo si o mai ki he kau hanga upa e aho ua. Pea mahino, ko whahinga natura i mo ui. Koe aha koe au hoko ia, koe tā koe. Mau hoko mai ngā ue, mau kumi kere, whonua whangaloto pea mau hiki mai. Mea pango koe ki hena papiloa kanai, hoko ia koe whae he mau ngā ue. Taim koe nei mea ngai ministala o ki wawa kore mau. Hiki mai mo me wawa ki tongani. Toi fu tokola hang whahi ai tongani. Ka koe mau hiki mai koe ia. O kumirewa e ministala o e papiloa mau hiki mai rofoa. Lere ngā ue o whonu, kai ke ngata pehe tau tupu, ha upea moi kau wai. Ha ukia ope taia mo mea me whoraha nau, hiki kotoa mai peo mau nofu. Teu iki nau tolu mea i mau toe, whonu koia mau hiki mai ki he api pe mo tua whamiri, toko peseti, Latu i pahu he. Whare funga waka e ua, lalahi, peha ngā pehe he kai ke whonu, toe hake au pitoia. Hau e whanau whewhine, hau e whanau tangata, hau moe kau wai, tangata moe whewhine. Pea koe ma ngā wena e whai ko hoku hoa, ne ongo o hofi e he mahaki. Ka koe au roto aki, ku whanga e whatapu ko e ilo mou whauai. Whetongi e taipa, whai e mea kotoa pe. Kita ki break kita, a malolo, kita ki hola ka whitu, a mai koe li. Te ku wawe petahini. Pako hange koe wahe e Faifekau ane nai. Koe pili o se e paropitau koe peta e alupe ke au ke hitu unga. Hange koe pore koe a Paula. Hai tū tene whamāwae ki tau tolu me he ofa akalaisi. A mamahi, a mahaki, a papala, a whiekaia, a hereta i kai. Koe alupe. Pea ko whiwhia he mama o e loto i whalareu koea. Ahon, ma whakaata e kong kere teu nei whaki. Koe uhi koe ngā ue koe ni koe ai senta. Ma o e kere, o si ma o e kautaha ke nau whai e langa, tā e mape, hau kia uhila, hau kia moe vai, koe toi pene ha tōna ke ne hanga whai e langa koea. Kei tari koe ki he langa koea. Ma whakaata nge ho makai ngā whalareu. Toki ospeni, e mau ki i reunion, whawhai lewa, mō mātoha mō ngaue, whakatahimi pe, ko hinga, me iawa mai matapāia, ke langa he nofoanga koe. Ko nofoanga koe ni, iai kau wai, tangata kau wai whewhine, whanau tangata whanau whewhine, au ke prisone, tangata prisone whewhine, koe whotu pea pureanga ko uhi. Ko ne whaafonu koe a prisone, o mahoinga reo ke omi ai kau malu i koe ai o tau hiki ai kuhi ke whai hanga au e kamata hanga au e ke teu i nau tō kai ngatai koe saiki o ku omi moe whanau koe mei ai.
he tau whataha he ua koe ni pa kou tui o fie e whalareu ko tō pe o kuiheni. Koe ngā wena e ka mata mi whalareu, e he ongo whalareu, tau toi poate pe. E kau whalareu ki he langa koe ni e whai koe ni. Amen. Pea ko tui ko o ku kai te lawa he matangi o puhi i ki sakiki ko ova e taimi. Pea asea ko ngā e ki he kai te lawa he matangi o puke. Pawita ko anga pe ki sakiki. Whamaro at kātoa kau Palestini, whalareu whamaro at ko hui ko no puke ai tau kāinga. Pe ke haa whakarunga tonga, nau i heni, te pire Faifekau, kau Faifekau. Pe woki a sis pia Moimoi, koe loia en mo toke tā e senda. Na lili osi he tawha ako i ako he ngā tau fakafeta'i. Tau unu tari peke whainga mai, taim ato e tau ngahi ngā ue. Toko atu. O whalai ka whatai mo e kau. Where a kau loia a whalareu. Pako tu ka tu kone tau senta office ke he o e lao mo ngā mea kotoa fakafeta'i ke he eiki. Ko koa kamo ma pe me ta whaaki he. Ko tui pe a tā ka pori te pire a kau polisi o ko si māu pe me he. Me whainga maari pe pa mo kamata. Koe taha pe ki tau whaikeke taha, lau me whaikeke na ko ova e ui e keke. Koe ki keke taha u toe na tātou toe tōlu. Keke taha u toe, koe kātaki koe keke o peata, ko whamaro lahi ka te koe ki whiwhine koe niko whine mui, e loto tōke ni whai ngā ue koe ni e rahoni. Paku toton peke tau o whai e whangi whine mui, koe mga aue mo kelepi. Pea mo e taha re koe fua mga aue, he aho ni, e ngai whakalau maari e mo aho, o fuakia ma au Wiliami, Uiena tupou? Tupou? Ok, hena. Teke mai ko whea Wiliami. Teke mai ki moani. O whawhawhangai e Wiliami koe mga aue ni o whai. O mga aue ke kakai tukhausia, prisone, pia mo e kau whainga ta ia. Teke mai ki loto ke whakahaki ai ki ngā aue whai. Pa koe ko hawa fie ha, ka koe fakafeta'i, me whakamalo ka ho keke. Tuku ai ka mo paspas ko tau fakafeta'i ia ta. Fakafeta'i ta mua paspas, mo kakaki ai ka paspas. Kakai e nai ka kia ha keke ia ina whainga petu. Ka pui ai a Wiliam. Ko pere wa pato. La pateka ta iko. Kaka kioto. La pateka leva e pahina me krisone e mga awe. E ta oi ni kahanima. Ke ma whātau mi neam kai kisi loto ke loto. E a vene whātau ki e moi kakai ko ni. Ke whātau ka ngai o kāna mahu. Whapeta. E kia whāngai a ia ana kene. Ka au e ia whai. Ka Moimoi e whakakuna whauna tāta koe e ia o keke. Tō kāna koe anai. Tō stof mai ko keke roke. Pas kia e kumangi e tāmea. Ke teo mai ewa ko tuwe te kamo tā. Ke teo mai e whamiri ha moa ko tā pēk whae. Ke teo ke tāo mo kese. Whatai ka iu mai otu. Ke whakapare koe. E tā porunga e kawa. Ke teo whatai ka iu ke whakapare. Laka whatongi o tāk mai takato me iloki ke whakapare ina ko. Taulunga ne kau ha moa. Ka kumba wena fas teo kau ha moa. Ngā we hangi. Hange o kai ke mo vela ko nga ko lele me fara tu. Loto ka toa. Ha mo ko toa pega. A loto pare. Vale ka to. A to me ta utupenu.
Malelele, first of all, I want to say happy 60th birthday to Lucy. And I'll be sure after 30 years we'll celebrate your 90th birthday. And after 30 years we'll celebrate your 120 years. So in just half of your age. Or maybe more than 120. All the best, that's number one. Number two, I want to share the Psalm 68, verse 20. It's a very important verse. God is to us a God of deliverance. To Yahweh, the Lord, belongs to escape from death. So King David, in this verse, he put a little bit prescription to God. God is a savior for our sin. So he cleaned our sin. And number two, he escaped us from death. So that's why we celebrate. When we know Jesus and Jesus sent us away from our sin, he do two things. One, clean us from our sin. Number two, there is no death. Okay? Because I remember a lot of times she called me 2 a.m., 3 a.m., 4 a.m. I'm dying. Like laughing. And thanks God, she's there. But I want you to, years ago, I was very welcome from the door. Pastor Lucy and Pastor Kathy, they opened their door for me. And I just leave Tonga and go back to Australia. But because of them, I'm still here. That's one thing. And the one funny thing, when I asked my wife first time
to go for coffee. She refused. Oh my gosh. It was first time in my life a woman refused. Just like they have a waiting list. They're waiting for me to just like say hello. But my wife refused at the beginning. So I called Pastor Lucy. And my gosh. After 15 minutes, you'll meet Dr. Ray. That's an order. Bang. So, thanks for your heart. Thanks, Pastor Kalepi. Enjoy your birthday. And no worries, because I know you've been saying, I wish to be in Mother's Day, blah, blah, blah. But I'll be sure you'll be there for more than 60 years. Okay? Malo Pito. Ketak nai tau ki floso, o te taranga I kea. Ko ospen tau heke kata te pire. Ko kata te pire ko ni mei mu aki mui tau atai na to o almoia. Te pire mei mu te mau ki bea kai mo e kau ngā weo. Hoko atuai. Enjoy. O le me kweki floso.